Ngubani wakusithi igama lakho lo uhlala nga? Mina ngu-Simon. Simon. Uhlala ngamunye? Khona seSianungu. seSianungu. Kunjani ke lapha endaweni le? Lapha ngathi kungcono nje njalo. Yendlala kuphela umumo wakhona vele awusakho. Uhlupho lendlala. Ngaphandle kwendlala kuyini okunye okuhluphayo la? Ukuhlupha imali. Sila mali yokuthi ukudla. Imisebenzi ayikho? Ayikho imisebenzi. Akula misebenzi. Ukhalela ulima yini lo nyaka? Hayi kulima siyalima sile. Kodwa ke iproblem siyahlutshwa ngezulu. Izulu vele lingaba liningi vele azifuni kuhle. Ngingaba luthwana izulu asitoli kuhle futhi khonapho. Ngaphandle idlulu kwakho ngaba phakathi laphakathi. Kubelebele phakathi. Indaba siyazuza nje njalo. Indaba zenyamazana sesihluphile uhamba njani? Indlovu zenza indlovu ziyasibulalela sibila emasimini. Ziyangena sibile emasimini ngempisi konke ziyaluma imbuzi lenkomo. Lingathiya izibalo. Ukuthiya siyaziphinda uma siyabosha le campfire. Bona becampfire bathina balincedisa. Vele kuncedo akula luncedo vele inkomo zakho zikalunywa siyalipota vele akula nto ihambayo. Akula liplayo ukuthi ungaphiwa ukuthi hayi inkomo zakho zalunywa nazi uncane kumbe ikudla kumbe kuyini. Akukunika. Awunikwa. So kade izulu ngaze libuyela vele kwazi indlovu zalihlupha. Yasihlupha. Azilibulala abantu. Asidilize imizi yethu. Imizi njengamizi nje ingaphezulu kwentaba siyadilisa. Imizi ephezulu kwentaba? Asifuni imizi phezulu kwentaba. Hayi. So yiko ngathi kuyahlupha sile. So ukhalazo sithini uhulumende enzeni? Singathi uhulumende silenqe ukuthi uhulumende kanika ngesikhathi lesiyasasiletha ungaba uhlolwenzo sikuya bekhari ngisizidukile. Ngathi ratho. Sinenge kakhulu. Sinenge. Amadingo ngesinye isikhathi uyabona group 60, 40, 50. Sihamba lama group lama. Sihlala ngathi silazi nga esafari. Yini wange futhi? Hayi, ikabuka safari. Kabuka safari. Kabuka. Okay, kabuka. Okay. No siyabonga mama.